Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته ولزوم عبادته، واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Gelî Bisulmana Rebbil Alemîn rehmê me bit û deybabên me bibit. Rebbil Alemîn rehmê miriyên me bit û hemî Bisulmana. Rebbil Alemîn şîfayê bo hemî nisaxa pinêrit. Rebbil Alemîn rehmê pê bit. Rebbil Alemîn cildek û siheteka baş û çêtir biditê. Rebbil Alemîn vî agirî seranserî Bisulmana serê Bisulmana dê bitemirînit. Şîfayê bo birîndarê wan pinêrit. Rebbil Alemîn vê birsê û tirsê ji nav miletê Bisulmana û miletê me jî rakit ya Rebbî. Ya Rabbî tu întîqamê ji zalimî bikî hindî quweta te hebit ya Rab. Gelî Bisulmana min berê xwe da hedîseka Pêxemberî silavêt Xwedê ser bin. Ew hedîs daîmen wextê Pêxember taxivit bêjinê cewami'l kelîm. Rebbil Alemîn belaxetek û fesaheteke dayê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem belku erebî wî zemanî kesê nedabiyê. Dişiya çend cumleyekê basît de an çend axiftin peyvekê basît de gelek manê mezin jê bînin. Carekê Ebu Hureyre bîne dibêje ya Ebu Hureyre bêje men ye'xudu ennî haulâil kelîmat kî heye evro ke min çar pênc wesiyetê heyn wergirt emelî pê bikit an jî bo xelkekê bêjit xelkek emelî pê bikit. Feyamele bihinne ew yuallimuhunne men yamele bihinne. Ebu Hureyre dibêje ez ya Resulullah. Ez dê vê wesiyetê wergirim û ez dê emelî pêkim û ez ê bijime xelkekê. Ebu Hureyre gihande me û em jî dê gehîne we. Belku înşallah xêr ya tê de hey her kelîmeyeka pêxemberî gotî necata mirov ya tê de, serferaziya dinya axiret ya tê de. Îna ya yekê gotî bêçi bela ya Resulullah ez ê bêjim. Îna bale destê Ebu Hureyre kir û tilê wî hijmartin. Pênc evî dî gotî Ittaqil meharime tekun a'bedin nas. Xwe ji guneha parêze. Em dê nuqta nuqta jî paşî. Xwe ji guneha parêze dê mirovekî yanî mirovekî abid ji te derkevit. Wextê nabijin evê gelek ebdîniya Xwedê mirovekî abid e, zahid e, teqwa ye, aha ev ê. Xwe ji guneha parêze. Nuqta dî gotî werza bîma qesem Allahu leke tekun egnen nas. Ew qismet û nasîb û rizqê Xwedê Teala dayî te pê razî bibe. Û tu dê ji zengîna hesab bî. Zengînî ne gelek mal ye, zengînî bi qenaet ye. Bêşti razî be. Xwedê Teala qederekê dayî te pê razî be. Heke te zengînî divê razîbîna ev e. Ya dî dibêjit we ehsin îla carîk tekun mu'minen. Heke carekî pisyar hat kirin kîşka mu'min ew ê çakî û qenciyê gel dewr û berê xwe dike cîranê xwe. Cîranê wî yê malê de bi, cîranê wî yê şolî de bi, cîranê wî yê her cihekê dîrasetê de bi, gel wî bi rêve çi rêvîngekê, seferekê, ev e dibêjine wê cîran. Tekun mu'minen, başiyê gel bike. Ve ehib linnâsî li nef ma tuhibbu li nefsik tekun muslimen. Eku te bizanî tedbîr alemek bêje te tu musulmanî, muslim, bêjit ewa xêr û xweşiya te bo xwe bivêt, Bo xêrê xwe jî bila te bibe, temennayê bike, ne mirovekî hesûd be. Xwedê Teala kereme gel te kir bêjit ya Rabbî bo hemî xelkekî. Wextê te nexweşiyek û xirabiyek bo xwe û eyalê xwe nevêt bila te bo xelkê hemî nevit. Nuqta dî bêjit wela tukthir dhahak. Gelek nekene. Fe inne kithrat dhahak tumitul qalb. Însanê gela bi kenê dilê wî dimirid, zeîf dibit îmaniyên. Ev hedîsa gelek tiştê ciwanê tê de heyn. Wesiyeta pêxemberê silavê Xwedê ser bin. Heke mirovî divê bêjte te mu'miniyê tê de hey. Eku bêjin muslimiyê tê de hey. Eku bêjî tu zengîn zengîniya tê de hey. A heke te divêt dilê te sax bit êk ji wan rêka pêxemberî nişan mirovî de. Heku te divêt xelkek bêjit wela eve Abdullahî were eve Abdullah mirovekî abid e zahid e yê tê de hey. Nuqta êkê em carê bên tefsîla wê el pêxemberî berê me dayê em terka guneha bikin. Guneh her şiklekê hebit. Axiftin bit, fiil bit, kiryareka kirêt bit, malê xelkê bit, her tiştekê navê wî heram guneh İslamê Quran pê hat bit, hedîsa pêxemberî pê hat bit, vê dixwe jê bidine alekê. Îna ayeta Quranê dibêjit qul men qul innema harrama rabbiyel fawahiş. Hemî fahîşe, axifnêt xirab, fi'lêt xirab, ma zahara minha wa ma batan, aşkera û veşartî. Wel îthme wel begye bi geyril heq we en tuşrîku billahî ma lem yunezzil bihî sultana we en teqûlu alallahi ma la te'lemûn. Gelekê teyn, bes vê ayetê hindekê bo me beyan kirîn, Qul innema harrama, wextê bêj harrama xilas. Heram ewa Xwedê heramit kit. Kes neşet heram kit. Îmma te nas ya hey ayeta Quranê ew te nasa pêxemberî hedîsa pêxemberî ya hey silavêt Xwedê ser bin. Çi tiştin? Her tiştekî dibêjine fahîşe. Fahîşe bi axifnê têt, fahîşe fiîlî têt, cerîme tên, xirabî tên, ya veşartî bit an ya aşkera bit. Wel îthm guneh e, wextê mirov gunehekê, xirabiyekê derheqê mirovekê, derheqê her meharimekê Xwedê Teala heram kirî. Wel bexî teedayî ye. Bixeyril heq we en tuşrîku billahî ma lem yunezzil bihî sultana. Şirîka ji bo Xwedê Teala çênekin. Ev e ekberil kebair e şirk, nayê tewîdî kirinê. We en teqûlu alallahi ma la te'lemûn. Xwe neke heke tu tiştekê tênegehî nebêje Xwedê eho got yan Xwedê ev emrê kirî. Yani vêt mirov ji kîsê xwe neaxivit bêje Xwedê eho gotî mirov nizanit. Çunku ew jî se guneheka mezin e. Îna li vêrê pêxemberî silavet Xwedê ser bin beyan kir bêje ma neheytukum anhu fectenîbuhu. Wextê min berê we tiştekê wergêra gote we evî tiştî neke heram e xwe jê parêzin. Wa ma amartukum bihî fef'elu ma stata'tum. Ew tiştê min gotî we bikin hindî şiyanê we tê de hebin ewan tişta bi cih bîne. Ev dibêjinê emir, ev dibêjinê nehî. Nehî ji ser hemî new'ê gunah û heramî ye. Û emir hemî îbadet û taat in. Ji ber çi? Çiku Rabbil Alemîn Celle Celaluhu wextê ev ummeta henê pêxember bo hinartî û îslam beyan kirî, helal beyan bî û heram beyan bî, heke ev misilmanî piştî ev tişte bo hatîne beyan kirin gunehê bikit, Rabbil Alemîn gelek pê aciz dibit. Ve inna Alemîn gelek pê aciz dibit. Allah Gîretullâhi en ye'tiyel mu'min ma harramallahu aleyhi. Xwedê Teala gelek pê nexweş dibit. Wextê mirovekê bisulman e ku kafirî kafir e. Ya wî jî heram e. Bes wî îmanê bi rîsala pêxemberî neynaye. Ew belku gelek helalî û heramî nizanit. Bes emma mirovê bisulman û xudanê tewhîdê, xudanê rojî û nivêja û gunehê biket, şûnê rabit ew gunehê biket, Xwedê Teala gelek pê yanî aciz dibit. Nuqta dî Rabbil Alemînî qîmetê gunehê yê mezin kirî. Vêtil çavê mirovî ji de mezin bit. Nev sehil bit hema însan bijin ma çi ye? Ema dê rabim kim. Helal naberê xwe te dîv de çi têt? Dîv de uqûbeyeka têt. Zalike we men yuazzim hurumatillahi hurumatillahi fehuve xeyrun lehu inde rabbih. Wextê tu tiştekê dev xwe mezin bînî, tiştek ket nabeyna te û heramî de. Bo nimûne diziyeke, heramiyeke, fahîşeyeke, pîçatiyeke, rîbayeke her tiştekê hebit. Heger eva henê nedî şolî ka Xwedê heram kiriye kî ye? Xwedê heram kiriye, qanûna îlahî ye. Boçi em newêrin qanûnêt beşerî pê lê bikin? Çiku uqûbeya dî vira hey. Vanê qanûnêt îlahî jî uqûbeya dî vira hey. Heker mirovî dev xwe mezin deyne, ev bi xwe bi hed zatî îbadet e. Ev bi xwe dev Rebbil Alemîn e. Ibn Kethîr çi dibêje bo vê ayetê? Bêjit we men yectenib measîhî we meharîmehu we yekûnu irtîkabu azîme fî nefsîhî felehu xeyrun kethîr we thewabun cezîl. Wextê tu dibêjî ma ez ê çawa kim? Xwedaya Teala heram kirî. Ji ber hindê sehabe digotî ku hinde guneh hebîn ser zemanê me ku hind dev me mezin bî li dev we dibiçîkin gotî me digot ha ha çiyayekî bi ser me de dêt. Heşku em dibin çiyayê ve çiyayê di ser me de ket. Got belê vê gavê got heşku mêşekê daye difna wî hema dê holê kita dê hajût. Mana wê wextê însanî helal û heram defîn ne ewê dî bit sanga xwe hebit û tu bitirsit jê û bizan netîceyekê dîv de hey, bizanit uqûbeyeka dîv de hey, dê hemî tişta kit. Hasan el-Basrî dibêjit ma abedel abidûne bi şey efdal min terk ma nehahum Allahu anh. Meztirîn îbadet ew e wextê însan xwe ji gunehê diparêzit. Umerê kurê Ebdulezîzî dibêjit, bêjit îbadet an teqwa ne ew e tu qiyamul-leyl rabî û tu sunnetê tu rojiya bigirî û hem ya têkil bikî û gunehê bikî. Gotî belku gotî teqwa ew e wextê Rebbil-Alemînî tiştekî li te emir kir tu tenfîr bikî. Nivêjit te ferz in, Remezan ferz e, zikat ferz e, hec ferz e û te tiştê hey heram in, tu li ber sekînî şûnî van umûrê dî bi xwe bi cih bînî. Ev e gotê qîmetê teqwa ye. Ya ji hemê meztir gele cara însan ji çavên mirova diveşêrit û gunehê bi xarê ewî dî vedikit, berzeyî vedikit. Îna carekê pê ew Thewban Li dev pêxemberî bi silavet Xwedê ser bin. Pêxemberî gotî ez hinde mirova zanim. Gotî ew mirove roja qiyametê dê hindî çiyayê Tîhama mezin ê li Siûdiyê xêrê teyn. Rojiya hey û heca hey û sedaqatê teyn û qiyamul leyla hey û hemî tiştê teyn. Zikrê hey gotî belê Rebbil Alemînê xwe qirşekî jî qebîl nakit. Fec'ale hebaen menthûra, hemî dê pîç kir. Îna Thewbanî got, Ya Resûlullah eve kî ne? Bo me beyan ke. Em tirsine ku em ji wan bin. Îna Pêxemberî gotî, Ji we ne. Behsê Bisilmana kir. Min benî celdetîkum. Belê gotî sîfatê wan çi ne? Pêş çavê xelkê melaîket in. Bes wextê ma bi tinê nabeyna wî û nefsa wî de hemî new'ê guneha dikit. Ji Xwedê Teala xwe naveşêrit, çiku Xwedê her dibînit, xwe ji mirova diveşêrit. Yanî kena Rebbil Alemîn bêjtî ma kî dê muhaseba te kit? Û kê eslen eve ser te heram kiriye? Tu çi hizrê bo vî xelkî dikî û tu çi hizrê bo min dikî? Celle Celaluhu. Ji ber hindê dibêjit evê tenê ebed xêrêt wan e çi nayêne qebîl kirin. Nuqta duyê gelî Bisilmana bêt werza bîma qesemallahu leke tekun egnen nas. Xwedê Teala keremeke li gel me kirî herêkê şêweyekê. Hinde kêm hinde zêde. Her tiştekê de hebit. Sihetê de bit, eyalî de bit, malê dinyayê de bit, it mirovatiyê û hevalîniyê û dost hemî new'et rizqî ne. Mirovê Bisilman î razî ye, Xwedê Teala vê daim elhemdulillah. Û xwe hewceyê kesê nakit. Gazindê jî nakit. Murtah e tê de. Rebbil Alemînî keremeka li gel kirî qederekê jê pişê jiyana xwe ya dinyayê bi rê ve bid û li gel hindê axireta xwe jî bi rê ve bid. Xwedê Teala em nedayne welew malê malê helal bo însanê çak û camêr wekî zemanê Ebû Bekirî û Uthmanî û Ebdurrehmanê kurê Ewfî gele camêrê di vî zemanî û hemî zemanayê teyn. Ew xwe tiştê bi heştê pê bikirt û gelek afsanehî ye. Bes ne mana wê ametê Bisilmane hemî dê li wê derecê zengîn bin. Bes her kesekê li cihê xwe bi halê xwe razî bit. Qenaet bi hebit. Çiku çi dibêjin? Dibêjin Rebbil Alemînî emrê miroviyê kîrî mirov berê xwe te neyê ser xwe re. Berê xwe tê bin Xweda. Da bizanin ka mirovî çend fedlek Rebbil Alemîn kerema li gel mirovî kirî. Însanê daîma ber te berê xwe te ser xwe re gelekî qehirî debin. Çu cara bi halê xwe razî nabin. Çu cara ew kerema li gel kirî razî nabin. Îden rizq ew e Xwedê Teala. Tu bizane rizqê te mezmûn e. Ecelê te jî mezmûn e. Ji ber hindê Rebbil Alemînê yanî herekî qederekê dayiye. Welew basatallahu rizqa liibadihi lebagaw fil ard welakin yunezzilu biqederin ma yeşâ'u innehu biibadihi xebîrun basîr. Rebbil Alemîn nefsên me zanit. Ewî em ê çêkîn, ewî em ê dayn. Zanit hinde bo vî camêrî baş e, hinde bo wiha baş e, hinde bo wiha baş e. Xwedê Teala teqsîm kir. Heke em hemî kirbana milyonêr û milyardêr, em da serê xwe xwin da êk û du ewî dikin. Me bela xwe şêk û du wen. Le bexaw fîl ard da te'dayê kir, da zulmê kir. Bes Xwedê Teala bi qeder herêkê hindî ewî dît wî dan. Ibn Mes'ûd dibêje axivneka gelek û gelek can bij. Mirovekê bi Sulmanê rabit xwe bi tîcaretekê veket û tîcaretê bi dest ve êt. Rebbil Alemîn berê xwe tê ev mirovê bi Sulman boyî baştir e vî mistewayî de bit ji mistewayekê bilindtir an hema heyata xwe hemî gorî wî tîcaretî kir. Bêşte melaîk heta herin tîcareta wî feşelê bidinê. Şolî feşelê bidinê. Wêje ew diêt bixumiya û esabiya û filanî hesûdiyê min bira filanî. Hey têra wî heye. Evêl defî hey wî serde nabit bo gotî heker mesela wî zêdetir kirbaya ev maliyetê henê zêdetir ba ew da çite hîlaketê da axireta xwe ji bîr kir belku da gelek guneha pê dite kirin. Wêje ji ber hindê dibêjte melaîk heta eve ne şola evî eve ne rêka evî ye evî ji vê rêkê bidine rexekê ev Ibn Mesûd dibêjit. Pêxember çi dibêje silavet Xwedê ser bin ji qet efleha men eslema ve ruziqa kifafen ve qenna'ahu Allahu bima atahu. Ew serferaz e, ewî nacih e, ew ê xwe teslîmê Xwedê Teala diket û vî rizqê Xwedê Teala dayê razî ye. Qenaeta hey, Xwedê Teala elhemdulillah kerema li gel me kirî, ne deyndar e, ne qerdar e, ji mêvanê xwe şerm nakit. Elmuhim tiştekî dest de hey, qenaeteka kulliya bo çêbî, bêjit aha ev mirovê henê qed eflehe, ewî nacih e, ewî serferaz e di dinya xwe de û axireta xwe de. Îden ne manayê ew tu şol nakî. Ev e ne wê rayû na bigehînit hindê. Bes manayê Xwedê Teala wextê şolêk her kesekê qedereka şolî de tu dê bi xwe mihawla şolî kî dê zêde kî bes wacibatê xwe yê axiretê û dinyayê ji de ew ka Xwedê Teala çend daye te bêje xilas qismetê min hinde nasîbê min hinde rizqê min hinde. Ve ehsin ila carike tekun mu'minen. Bere xwe de elaqatê mirovê tê îctîmaî. Camêriya mirovê li gel cîranê mirovî, cîranê mirovî birayê mirovî ye. Cîranê mirovî heke mirovî ev elaqat hebin ew dî. Pêxember silavet Xwedê ser bi got Imam Ecêb girtî got Cibraîl li hat nasîhet li min dikir, wasiyet li min kir şiyarî cîranê xwe be. Tadayê lê neke, nexweşî bo çê neke, harîkarî be ku tengaviyê de bin. Got heta min ew hizir ke heke ev cîranê min ez bimirim malê min dê bo cîranê çi na bo zuriyeta min diçit. Hind wê derecê mezin kirbî pêxemberî silavet Xwedê ser bin. Îna carekê sehabeyek hate pêxemberî got ya Resulullah rêkekê nîşan min bide ez bime mirovekê camêr. Ya Resulullah dulleni ala ameli iza amiltu bi dexeltul cenne. Û ez pê biçime biheştê. Rêkekê nîşan bide pê biçim biheştê. Pêxemberî gotê hema mirovekê camêr be. Wesa çêkeş exlaqê xwe mirovekê camêr bi alem bêje tu camêr î. Got ez ê çawa zanim ez camêr im an ez ne, ez î baş im an ez î xirab. Got pisyara cîranê xwe bike. Heku cîranê te şehdekî da tu mirovekî çak û camêrî, xilas tu mirovekî çak û camêrî. Heku cîranê te gazindeş te kir û xirabîş te dît, mana wê tu xirabî. Evaha gel hindê jî tu berê xwe dê gelê bisurmana. Yani heta hind mezin e mesela cîraniyê. Heker vê gavê êk xirabiyekê bikit. Haşa em bêjin êk ço zînayê. 10 cara gel jinkeka xaricî bikit dûrî cîranê tu carekê haşa gel cîrana xwe bikit eva carekê gel cîranî gelek uqubayê meztire ya 10 carkî gel xelkekî. Dizî wasa her tiştekî her xirabekî der heqê cîranî de. Vêt ebeden însan xwe nêzîkî cîranê xwe nekit. Îna gele cara Pêxember silavet Xwedê ser bi hedîseka dî di vî mewzûî de digot. Ev mirovê evê zerarê digehîn te cîranê xwe. Wesa xêrê wî pîç di ka ça wextê dinyaya qerisî bit avek ya qerisî bit û roj lê bidit û dimayev qerîse heta êvarî dihelit. Wesa xêrê wî wesa dihelen pîç dibin nageh te vêdî. إن أذى الجار يمحو الحسنات كما تمحو الشمس الجليد. Ebu Hanife çirokeka ciwan hebîye muxtasere wê. Cîranek hebî her ro od lê da û stran digot nethêla Ebu Hanife qiyam leyl bike nethêla Quranê bixwîne hê net îz'aca wî dikir. Rojekê dengê wî qet'e bî. Îna pisyarê kanê cîranê gola şurta girt. Îna rabî ka hêstira wî çi bî lê siyar bî ço dergehê xelîfe nîva şevê. Îna cemaetê got xelîfe ji xew rakir. Gotî ev Ebu Hanife hatî îmam dunya ye. Îna gotî te xêrat kerem ke te çi qewmiya. Em da ma bes da cevabekî henêrî em da dîfte deyin. Got cîranê min ê girtî. Got cîranê te hinde xirabiyê dikirî. Got ez qebîl nakim cîranê min berdin. Cîranê berda û îna li pişt xwe siyar kir. Cîranê gotî ez çend min îz'aca te kî tu Xwedêkî qusîra me bike min tobe ser destê te ez xirabiyê nakim. Heta cîranê wî xirab jî bî bes dîfaa cîranê xwe kir. Li vê gelê Bisilmana sebra ser cîranî jî xêreka mezin e. Hinde cara cîranî xirab e. Pêxember çi dibê silavet Xwedê ser bin? إن ممن يحبهم الله عز وجل Xwedê heşwan mirova dikit. Zalamekê cîranê wî xirab e. Malekê cîranê wî xirab e. û ev mirovî ha sebr û tehammül ser kêşa heta Rabbil Alemîn îlacek bû dît. An eve mir, an ew mir, an ew şwêrê çû, an şwêrê çû. Bêjit Rabbil Alemînî yani ez gelek û gelek hejwan mirova dikit. Nuqta dî jî gelê Bisilmana وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما. Wextê mirovî dilê mirovî paqij bit. Ka çi xêr û bereket mirovî heye bişt ya Rabbî bu hebî Bisilmana bit. Heker vê gavê mesela zan şolekê baş ya Rabbi telefona gelek ev ba bora şolekê baş were istifade lê bike. Mirov ney bexîl bit. Mirov ney hesîd bit. Xudê dit, Xudê kerama ew dikirî. Bes tu jî gel hindê keyfa te pê bit. Ka çawa Xudê Teala ew qencîl gel te kir bêje ya Rabbi bo vî jî, bo wê he jî, bo wê dî jî. Mirovekê dilsax be. Ka çawa mirovî xirabî bo xwe û eyalê xwe nebit. Mirovî pê çê bit bişte xelkekî ji baba ve xirabiya filana bêvana dilê min ê pava nekûn kevne vê xeletiya em ketîn tê de. Eva ha gelek em û alametê Bisilmane bîna Bisilmanya. المؤمن للمؤمن كالبنيان المرصوص dilên mirovî pêk ve bit. İslam ummeteka mujtemiiye komelgehe ne ya wê dê wekî hedareta xerbî ser ferdekê dijît. Herêk bo xwe kurê bavê xwe no me hemiya dilê pê ku dibe me hemiya xêr bo ku dibe me hemiya nevêt xirabî bigehte me û bigehte xêrî me û bigehte xelkê me êdî jî. Carekê mêvanek bo pêxemberê silavê Xwedê ser bin. Îna got kî dê mêvanên bit xudan kir min zanîn evroke. Zalamekê gotî kerem ke. Mêvan ço gote jinka xwe me çin mal de heye got Xwedê ba zadî beybîket xwe me te biçîka. Îna gotî biçîket xwe nivîne û wî zadî bîne bo mêvanî. û wextê me za jî deyne çirakê me bitamîne xwe pê ve mijûl ke heta zadê zadî bixwit. Ma em çi bikin mêvanê me ye. Mêvanê pêxember ye. Îna xwe hêla birsî, jinka xwe hêla birsî, eyalê xwe hêla birsî ser xetra mêvanî. Çiku xêr bo ewî dît viya. Pêxember silavet Xwedê ser min dibêje ez pê dê gotî Xwedê Teala li wan ma ecêb girtî. Xwedê Teala li wan ma ecêb girtî. Ev fi'la te li gel mêvanî kirî. Wekî nav ji pariyê xwe kir devê xêrî xwe de. û mirovekê biyanî bes mucerred çiku mêvan e. Qedirgirina mêvanî wan e ve jî fezaîlan e ve jî îbadetan e. Rabbil Alemîn der heqê van mirova de ayeteyna xwarê. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim xasâse ve men yûqa şuhha nefsih fe ulâike humul muflihûn. Nuqta exîrî gelî Bisurmanê ezîz û berketî bêjit Wela tukthiru'd-dahak fe inne kithrete'd-dahak yumîtu'l-qelb. Mirovê Bisurman pêxember çi ca nedikenî bi. Îbtîsame hebî, girnijîn hebî. Bes ema kenyekê ji zêde ew jî tesîrê kartêkirinekê li ser dilî dikit ku ev dilê enê hêdî hêdî dimirit pitir elimte lehwa dinya ewêdiyê. Rebbil Alemîn inşallah me parizit û gunehên me hemiya bixefirînit. Rebbil Alemîn îbare û taetê ji me qebîl kit. Rebbil Alemîn bi sulmana şerq û xerbê dinyayê ji bin zulmê û te'dayê derêxit. Rebbil Alemîn întîqamê ji zalima bikit şerq û xerbê dinyayê de. Amîn amîn. والحمد لله رب العالمين هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروا انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله العليم الحليم ملأ قلوب المؤمنين بالإيمان واليقين وأنارها بالقرآن الكريم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هذا وصلوا وسلموا على نبيكم كما أمركم بذلك ربكم فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير واجعل الموت راحة من كل شر اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شافيته ولا ظالما إلا كسرته ولا مظلوما إلا نصرته ولا حاجة من حوائج الدنيا لنا صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى وسلم. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك يا رب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. استغفر الله.